Ntuj, kuv nplooj siab, cas ntuj nim tso tau wb los ua nkauj ua nraug, es kuv nim yog tus los tom qab lawm. Wb sib ntsib nyob rau hauv Hmoob lub tsiab peb caug. Thaum pom dheev nws, cuag li kuv pom ib tug tub phaj ej Hmoob zoo nraug ntxiag. Thaum kuv nrog nws pom paub, kuv lub siab qaug hlais rau nws xwb. Nws tau thov kuv tus xov tooj, tab sis kuv xav twj ywm tias ntshe yeej yuav tsis muaj hnub uas nws yuav hu kuv. Hnub tom qab tsiab peb caug tag, nws hu tuaj nrog kuv tham. Ntuj, cas nws lub me suab hais lus yuav rub tau kuv lub siab vwm tag rau nws. Ib tsam yuav tsaus ntuj, nws tuaj saib kuv thawj zaug tim peb tsev. Wb tham lus tseem txaj txaj muag, tsis sib ntsia, tab sis nws ntsia ntsoov kuv, nws hais rau kuv hais tias, tus muam, cas koj yuav dawb ua luaj es puas kam kuv de koj sab plhu na? Kuv luag luag es kuv hais rau nws hais tias, kuv tsis dawb li os leej nus, tej zaum nej tsis nyiam os. Wb tham ib pliag xwb, nws lub xov tooj nrov, hu tuaj kom nws mus tsev. Ua ntej nws yuav mus, nws txawm nug kuv hais tias, es koj yuav tsis khawm kuv ib zaug ua ntej kuv yuav mus tsev los? Kuv thiaj li khawm nws. Kuv tseem nco tau nws lub taub hau ntxhee zoo zoo cia rau ntawm kuv sab xub pwg, thiaj hais rau kuv hais tias, koj tsis qab ua luaj li. Tom qab ntawd wb niaj hnub sib ntsib. Muaj ib hmo, nws tuaj nrog kuv nyob, nws rub kuv los ze ze nws thiaj tau nug kuv hais tias, koj puas kam kuv hnia koj na? Kuv teb tias, tau thiab mas, tab sis hnia ntawm sab plhu xwb os. Nws nug tias, es hnia ntawm nraum ncauj tsis tau los? Kuv co co taub hau. Nws khoov los hnia kuv sab plhu, thiab rub kuv mus ze ze, puag kuv ruaj ruaj, ces txawm hnia kuv sab plhu li nws tau hais. Nws maj mam txav los ze ze kuv nraum ncauj, ces hnia kuv, ua rau kuv ib ce tuag tag yam li kuv muaj tis ya tau. Thaum nws hnia kuv tag, kuv hais rau nws hais tias koj yog thawj tug uas tau hnia kuv, thiab yog thawj tug hluas nraug kuv tau nrog tham. Nws ceeb thiab hais rau kuv hais tias, puas yog mas? Kuv teb nws hais tias, kuv hais tiag tiag. Tom qab ntawd, wb kuj tham xov tooj txhua hmo, tab sis kuv tseem tsis tau lees ua nws tus hluas nkauj. Nws niaj hnub hais kom kuv hais lo lus hlub rau nws, tab sis kuv tsis kam hais ib zaug li. Thaum txog lub 2 hlis ntuj vas thib 14, hnub kev sib hlub, nws hu tuaj quaj quaj rau kuv thiab thov tuaj saib kuv. Hmo ntawd nws tuaj, kuv muab ib lub paj ntsho nplaim liab liab rau nws khi nrog ib daim ntawv hlub. Nws pom, nws txais, ces nws muab kuv rub los ze ze, khawm nkaus kuv, thiab hais rau kuv hais tias, kuv nco koj. Kuv khawm nws, es kuv hais rau nws hais tias, ua li, kuv kam ua koj tus hluas nkauj lawm. Nws twb nug kuv tau rau zaus lawm, nraug Hmoob, koj puas yuav hlub kuv tiag? Nws txawm teb tias, kuv tsis paub xyov kuv puas yuav hlub tau koj, tab sis kuv mam li hlub li qhov kuv hlub tau. Wb sib hlub tau ob hlis ntau, kuv twb tso tsis tau nws lawm. Kuv mam li paub hais tias nws muaj ib zaug poj niam dua los lawm, nrog rau ob tug me nyuam tub me me. Kuv tu siab tias kuv tsis yog thawj tug rau nws. Tom qab nws paub hais tias kuv paub lawm, txhua zaus wb tham lus hauv lub xov tooj, nws yeej hais txog nws tus poj niam thiab piav txog nkawd lub neej hais tias nws hlub nws tus poj niam heev li. Tab sis kuv yeej mloog txhua txhua los, txawm mob kuv siab los kuv ua tiag ua, kuv txaus siab hlub nws. Thaum nws mob mob, kuv nqa tshuaj mus rau nws noj thiab zam nws lub taub hau. Thaum txog nws lub hnub nyoog, kuv yuav tau ib lub ncuav qab zib nrog rau phau ntawv uas kuv sau txog nws. Hmo ntawd kuv tos tos ib tag hmo kaj ntug tag kis, paj tuag tag, cua hlob hlob, lub ncuav qab zib khov tag, los kuv zaum ntawm kuv taw rooj tsis mus tsev, tuav rawv kuv lub xov tooj, tsam nws ho hu tuaj. Kuv hu hu tsis tau nws li. 1 moos sawv ntxov lawm, kuv tu siab nrho, hais rau kuv tus kheej hais tias nws tsis tuaj lawm, ces kuv mus tsev lawm. 3 moos sawv ntxov, nws txawm hu tuaj nug kuv hais tias kuv hu ua dab tsi. Kuv hais rau nws hais tias nws ua dab tsi. Nws teb tias kuv tuaj haus cawv tim kuv cov phooj ywg lawm xwb. Koj xav tau dab tsi? Kuv tsis paub yog vim li cas, tab sis kuv cia li poob kua muag, es kuv hais rau nws hais tias tsis muaj dab tsi os. Tab sis zoo siab hnub nyoog rau koj, es kuv yuav tau ib lub ncuav qab zib rau koj, thiab ib phau ntawv uas kuv sau txog koj, nrog rau ib daim paj rau koj niam tus mob xwb os. Nws hais rau kuv hais tias yog vim li cas kuv thiaj li yuav rau nws. Es kuv qhia nws tias vim kuv hlub koj, es koj yog kuv nplooj siab. Nws hais rau kuv hais tias, thov txim, kuv nrog tsis tau koj tham tam sim no. Ces nws muab xov tooj tua lawm. Tag kis kaj ntug muaj ib tug phooj ywg nrog kuv tham, qhia nws qhov chaw nyob rau kuv. Kuv niam tau thauj kuv mus tim lawv tsev. Thaum nws qhib qhov rooj, nws ceev thiab nug kuv hais tias kuv tuaj ua dab tsi. Kuv cia li cev lub ncuav qab zib, daim paj thiab phau ntawv rau nws. Kuv hais rau nws hais tias, txawm nag hmo koj tsis tuaj los tsis ua li cas, tab sis kuv thov koj txhua txhua xyoo, koj txoj hmoo tsuas nqa kev zoo los rau koj lub neej. Thov muab daim paj no rau koj niam. Nws tsis hais ib lo lus li, nws tuav ib hwj cawv ntawm nws ib sab tes. Kuv khawm nws ib pliag, kuv lub kua muag rov poob dua, ces kuv txawm tso nws los mus tsev lawm. Nws nyiam hu kuv tej lub npe txaus txaus luag lossis dab dab tuag, thiab tso dag tso luag tas li nrog kuv. Wb twb sib tso peb zaug lawm, tab sis pheej sib tseg tsis tau xwb. Muaj ib hnub, kuv nug nws hais tias, cas koj nyiam tso dag nrog kuv ua si ua luaj? Thov koj tsis txhob siv siv kuv lub siab ntxiv los. Nws txawm hais rau kuv hais tias, kuv tsis yog nrog koj ua si na, tab sis kuv tsis muaj hluas nkauj nrog tham lawm, es kuv thiaj nrog koj tham xwb. Qhov tseeb, kuv pom koj zoo li kuv tus muam yau xwb, tab sis thib thaum kuv kuj hlub koj tiag tiag lawm thiab hov. Ua rau kuv tu siab dua. Nws cog lus hais tias nws mam tuaj koom kuv lub hnub nyoog. Thaum txog hnub ntawd, kuv tos tos ib tav su dhau, ib tag hmo dua tag, tsis pom nws tuaj, tsis hnov nws xov, tsis hnov nws hu tuaj qhia dab tsi rau kuv li, ua rau kuv tu siab heev. Nrog hmo, ua cas koj nim dag kuv? Leej twg tuaj los kuv nim xav hais tias yog koj. Ob hmo tom qab, nws sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, ua tsaug uas koj ua ib tug phooj ywg zoo heev rau kuv. Thov koj ua ib siab mus zoo. Kuv zoo siab nrog kuv lub neej tam sim no lawm. Mus zoo koj. Kuv quaj quaj tau peb hnub, nws rov hu tuaj nrog kuv tham thiab nug kuv hais tias kuv puas tseem hlub nws. Lub sij hawm ntawd nws mus rau hauv California. rov qab mus thov nws tus poj niam rov los thiab mus saib nws ob tug me tub lawm, tab sis nws tus poj niam tsis kam rov los. Kuv tu tu siab, tab sis haj tseem teb rau nws hais tias, kuv tseem hlub koj heev li os. Ua rau wb rov qab zoo li qub. Muaj ib tug phooj ywg qhia rau kuv hais tias, koj tsis txhob rov qab mus hlub koj tus qub hluas nraug li os. Kuv twb pom lawm, nws twb tsis hlub koj li na. Yog koj rov qab hlub nws ces zoo li koj muab ib lub mos txwv rau nws tua koj dua, vim thawj zaug nws tua tsis raug koj xwb na. Kuv hais tias, kuv paub mas, tab sis kuv lub siab tseem ntsib tsis tau nws, kuv tseem xav muaj sij hawm nrog nws. Thaum nws rov qab los, wb kuj rov sib raug zoo thiab nws hlub kuv tshaj qub. Me me, muaj ib lub me nyuam tsev kawm ntawv nyob tsis deb ntawm kuv tsev. Thaum twg nws tuaj, wb yeej mus ncig ua si hauv. Lub sij hawm ntawd lom zem thiab yog ib lub sij hawm uas zoo siab tshaj plaws rau wb. Tab sis kuv yeej paub zoo hais tias nws lam nrog kuv xwb, nws lam nyiam kuv xwb, yeej tsis tau hlub kuv tiag. Tab sis thaj chaw ntawd yog thaj chaw uas kuv nyiam tshaj plaws. Muaj ib hmo twb yog 3 moos sawv ntxov, nws txawm hu tuaj hais rau kuv hais tias, kuv mob siab heev li, mob siab heev li os. Kuv nug nws hais tias ua cas, nws hais rau kuv hais tias kuv tsis paub tab sis kuv nco kuv tus poj niam heev li os. Thaum kuv hnov li no, kuv mloog twj ywm xwb, tab sis mob kuv siab tshaj plaws. Leej nus, cia koj niam hu tuaj thaum 3 moos sawv ntxov, kuv los teb tus zoo siab hlo, los thaum kawg haj tseem yog koj qhia rau kuv hais tias koj nco, tsis yog nco leej twg, tab sis nco koj tus poj niam xwb os. Hmo ntawd kuv quaj quaj ib leeg. Ob peb hnub dhau ntawm hnub wb mus ua si hauv tsev kawm ntawv, kuv hu mus rau nws es nws hais rau kuv hais tias, kuv tseem ua hauj lwm os, wb tham li no xwb, ib pliag kuv lub xov tooj tuaj lawm. Ces wb txawm khwb xov tooj. Hnub ntawd kuv rov mus ncig ua si rau hauv lub tsev kawm ntawv ntawd, thiab nqa ib phau ntawv uas kuv sau txog nws dua nrog kuv. Thaum kuv tus niam hluas wb yuav rov los tsev, pem ib tug niam tais tus tub txawm tuaj txog ntawd thiab. Ces wb tseem tham txog qhov uas nws mus tim Suav teb rov los hais tias zoo li cas, thiab kuv yeej tham txog kuv tus hlub tas li rau nws xwb. Wb tseem tham tham xwb no, cia li hnov kuv tus niam hluas hu kuv kom kuv sawv. Peb zaum ntawm ib tug taw ntaiv muaj li 50 theem ntaiv, kuv tus niam hluas nyob pog saud, ho tus tij laug wb nyob sab hauv. Kuv yog ib tug neeg coj iav, es kuv tsis pom thiab tsis hnov kuv tus niam hluas zoo vim nws nyob deb deb. Tab sis kuv pheej tham tas zog txog kuv tus hlub rau peb tus niam tais tus tub. Ib pliag ntshis xwb txawm hnov nws lub suab nug tias kuv nyob qhov twg. Thaum kuv nkag siab hais tias nws tuaj txog ntawd thiab ua rau kuv poob siab loj tshaj plaws, vim tsam nws nkag siab yuam kev kuv nrog kuv niam tais tus tub. Nws txawm los nrog kuv niam tais tus tub tham, tso dag tso luag. Lub sij hawm ntawd nws kuj coj ib tug hluas nkauj tuaj thiab. Kuv zaum ntawd nkawd ib sab tsis ntsia nws li. Kuv pom tus hluas nkauj ntawd mus ua viv vias nrog nws ib tug niam hluas, es kuv thiaj li mus nrog nws tham. Thaum kawg tus hluas nkauj ntawd tseem yog ib tug phooj ywg kuv paub uas peb kawm ntawv ua ke xwb thiab, ua rau kuv haj yam mob siab thiab tu siab tshaj plaws. Kuv txawm nug kuv tus phooj ywg hais tias, es koj paub nws thiab los? Lig ua luaj lawm es neb tuaj dab tsi no? Nws teb tias, wb nyuam qhuav sib paub tsis ntev xwb os. Nws tias kom wb tuaj ncig ua si no. es kuv thiaj li nrog nws tuaj xwb os. Es koj paub nws thiab los? Kuv hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, kuv paub thiab mas, nws lub neej lwj siab heev li os. Es koj puas nyiam nws mas? Vim zoo li nws yeej nyiam koj lawm lauj. Kuv tus phooj ywg teb tias, kuv tsis paub thiab, kuj tsis nyiam tag tag thiab tab sis cia tham mus seb. Es neb puas tau sib tham no? Kuv teb rau kuv tus phooj ywg hais tias, wb tham lus thiab mas, li ntawd xwb os. Nws ntsia ntsia kuv xwb, tab sis kuv tus phooj ywg twb tsis paub hais tias kuv twb ua tsis tau pa lawm. Kuv lub siab twb tawg ntsoog kiag tag nrho thaum kuv hais rau nws tias wb tsis muaj dab tsi. Tab sis kuv xav twj ywm rau kuv tus kheej hais tias tsuas tus neeg kuv hlub zoo siab xwb ces kuv txaus siab dag li no. Kuv ua tiag ua kom kuv lub kua muag txhob poob. Thaum peb rov mus tsev, peb sib faib kev, lawv peb leeg mus lawv ib txoj, ho kuv mus kuv ib txoj. Kuv ua tib zoo mus thaum lawv tseem pom kuv, tab sis thaum dhau kiag lawm, kuv khiav khiav mus tsev, ces kuv txawm qaug zog heev. Kuv zaum pheev ib tug ntoo, ces kuv quaj kiag ib suab nrov nrov, thiab muab wb ib daim duab hauv kuv phau ntawv hlub dua pov tseg tag, xav rau kuv tus kheej hais tias thaj chaw no ib txwm yog thaj chaw kuv nyiam tshaj plaws thiab zoo siab tshaj plaws. Ib ntsais muag xwb, txawm sim hloov mus ua thaj chaw uas kuv ntxub tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej. Kuv mus txog tsev, ces kuv quaj quaj ib tug vwm ntsuav rau kuv tus niam hluas. Tias cas kuv twb hlub nws tag npaum no, twb xav tias nws yog ib tug yawg nrauj thiab lub neej tsis tseeb es kuv twb tseem hlub nws, cas nws ho tseem yuav mus tham hlub dua lwm tus thiab. Thaum kawg ho tsis yog leej twg, es ho tseem yog kuv ib tug phooj ywg xwb thiab. Hmo ntawd 1 moos sawv ntxov, nws hu tuaj nrog kuv tham thiab hais rau kuv hais tias kuv hu zaum no yog kuv hu tuaj xaws txhua yam. Kuv twb xav hais tias koj txawv lwm tus hluas nkauj es kuv ntseeg koj, xav tsis txog hais tias koj los kuj liam ib yam li lwm tus hluas nkauj xwb thiab. Nrog koj zoo siab, txhua niaj txhua zaus kuv quaj, kuv haus cawv, tsuas yog rau kuv tus poj niam xwb. Tab sis zaum no kuv nrog koj zoo siab uas kuv lub kua muag poob zaum no yog rau koj. Tom qab kuv khwb lub xov tooj no, ces kuv yuav tsis muaj hnub hu tuaj rau koj ntxiv li lawm. Kuv tsis xav hnov dab tsi kiag li. Li no xwb. Nws yeej tsis muaj txoj kev hlub tiag. Ces nws txawm muab xov tooj tua lawm. Hmo ntawd kuv quaj quaj ib leeg saib lub hli ci ntsa iab zoo ib yam li hmo ntawd kiag ntag. Hmo uas nws tau rub kuv los hnia thawj zaug, zoo nkauj heev li. Kuv tu siab tshaj plaws, kuv muag ntws si. Kuv hais rau nws hauv kuv tus kheej hais tias, Nplooj Siab, kuv tsis ua li luag hais, kuv hlub hlub koj, kuv thiaj li rov mus ib lub mos txwv rau koj. Tab sis zaum no koj tua tshaj plaws kuv lub siab lub ntsws ntsoog tag nrho, ces koj yuav sawv khiav mus tsis tig saib qab. Kuv tseem khaws cov hmoov no. Thov kom lwm zaus wb sib ntsib, kuv yuav muaj lub zog sawv thiab tawm tsam rov qab. Nyob rau wb txoj kev hlub, kuv tsis tu siab tias nws tsis hlub kuv, vim thaum pib nws yeej hais rau kuv hais tias xyov nws hlub puas yuav tau kuv. Tsis tu siab qhov tias thaum tsis tau sib hlub, nws niaj hnub thov kom kuv hais lo lus tias hlub rau nws. Es thaum wb ua nkauj ua nraug lawm, kuv hais rau nws tias hlub thiab nco, ces nws tseem cem tias cas tsis paub hais lwm lo lus li los cas. Thaum nws hu kuv npe li ub li no, thaum nws tham txog nws txoj kev nco thiab txoj kev hlub rau nws tus poj niam, thaum nws tham txog hais tias nws lam tham kuv xwb, kuv tsis tu siab thiab tsis ntxub nws li os. Tab sis qhov kuv ntxub tshaj thiab tu siab tshaj hauv wb txoj kev hlub yog qhov kawg ntawm wb txoj kev hlub, vim hais tias nws nkag siab yuam kev kuv. Wb txoj kev hlub sib hlub tau yim lub hli, twb yuav nto ib xyoos, tab sis ntshe tsuas los xaus li no xwb. Ob peb hnub tom qab, nws nqa kuv txoj hlua khi caj dab thaum lub caij ntuj no ntawd rov qab tuaj rau kuv. Kuv cev nws lub kaus mom uas nws tau muab pub kuv ntoo rov qab rau nws. Nws sawv ntsia kuv ib pliag thiab hais rau kuv hais tias nws mus lawm. Kuv co taub hau hais tias aw, tab sis kuv hais tsis tau ib lo lus rau nws. Kuv tsuas ua tau lub ntsej muag luag ntxhi rau nws xwb. Thaum nws tsav tsheb mus, kuv poob kiag kua muag thiab qaug zog tam sim ntawd, hais rau kuv tus kheej hais tias, ntuj me nraug Hmoob, ntshe yuav tsis muaj hnub koj ram tuaj rau thaj chaw ntawm no ib zaug ntxiv li lawm. Kuv quaj tau rau hnub, twb xav hais tias kuv ua tau ib sab lawm tiag tiag. Nws tseem rov hu tuaj dua, tab sis siv xov tooj txawv thiab hais rau kuv tias, es koj puas tseem hlub kuv los? Txoj kev hlub yog txoj kev mob siab. Ntiaj teb no kev hlub puas muaj tiag, es cia kuv muab xaus li no. Mam li maj mam peem lawv tom ntej, seb puas muaj ib hnub yuav muaj ib tug hlub yus tiag. Seb nrhiav puas tau txoj kev hlub uas muaj tseeb nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tau siv nej lub sij hawm coj los mloog thiab nyeem kuv zaj neej neeg ntawm no. Ua tsaug ntau rau hmoobmeskas.com uas lawv tau tsim tau ib qho chaw rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau tuaj sau peb txoj kev hlub nrog rau txoj kev lwj siab, ntxhov siab, nyuaj siab thiab kev zoo siab rau txhua leej txhua tus tau mloog los yog nyeem. Ua tsaug ntau dua, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.